Nah, Kucindan Minang, baa kabanyo di hari iko, yang hari cerah ko, yo, sanak tadi Ajo di lua ndeh, yo, sabana angek, itam kulik Ajo langsuang, ha. Onde-onde. Baa kaba dunsanak, semoga sehat-sehat selalu yo dunsanak, dan diberikan kesehatan hendaknyo selalu oleh Tuhan Yang Maha Kuasa yo dunsanak. Nah, seperti biaso iko dunsanak, Ajo akan menemani dunsanak selamo sajam ka muko ko dunsanak di acara Awak Tacinto ko di Kucindan Minang, jo lagu-lagu Minang terhits dan terbaru tentunyo yo dunsanak, yang bisa dunsanak request bekonyo melalui telepon maupun melalui chat WA yo dunsanak. Nah, bekonyo bisa dunsanak menghubungi nomor teleponnyo di nomor 0811661307 dan di nomor chat WA di nomor 0822809757555 yo dunsanak. Nah, tapi sebelum itu ko dunsanak, sebelum awak masuk ka sesi request-request lagu ko yo dunsanak, Ajo nio mainfoan ko dunsanak. Nah, iko spesial ko. Infonyo spesial, info spesial sabanta ko dunsanak. Nah, Kucindan Minang kini ko nio maadoan edisi perlombaan nyanyi. Nah, perlombaan nyanyi yang bisa sanak ikuti dalam rangka memperingati hari ulang tahun Kota Padang yang ka-353 tahun yo dunsanak, pada tanggal 7 Agustus beko. Nah, dunsanak bisa mengikutinyo bagi peserta yang berumur 15, maaf, dari umur 17 tahun sampai 35 tahun yo dunsanak. Nah, itu bisa diikuti baik laki-laki maupun perempuan. Dan juo untuk cabang perlombaannyo ado lomba lagu lawas dan juo lomba lagu Minang yo dunsanak yang bisa dunsanak ikuti. Jadi ado duo cabang lombanyo yo ko dunsanak. Nah, untuk profit atau hadiah bagi dunsanak yang memenangkan lombanyo beko dunsanak akan mendapatkan piala bergilir Wali Kota Padang, tabanas, trofi, dan juo uang tunai yo dunsanak. Nah, bagi dunsanak yang bekonyo memenangkan lomba yang Kucindan Minang adoan ko, lomba lagu nyanyi ko, bisa dunsanak mandapekan profit dan hadiah yang seperti Ajo sampaian barusan. Nah, bisa dunsanak caliak ko di layar kaca dunsanak masing-masing, iko ado petunjuk perlombaan dan juo hadiah yang bisa dunsanak dapekan bekonyo kalau manang dalam lomba ko, ko dunsanak. Nah, bagi dunsanak yang nio mendaftar, bisa dunsanak menghubungi nomor seperti biaso, Kucindan Minang di nomor 0811661307. Bisa dunsanak langsung menghubungi ka sinan dan bekonyo akan dikirimkan link pendaftaran melalui form, G Form, Google Form yo dunsanak, dan beko dunsanak akan mengisi Google Form tersebut, beko ado ketentuan-ketentuannyo, bisa dunsanak isi beko yo, beko. Itu yo dunsanak. Nah, Ajo berharap ko yo dunsanak, dunsanak ko pasti banyak bakat nyanyinyo ko, baik lagu Minang ataupun lagu lawas. Jadi Ajo berharap banyaklah peserta bekonyo yang mendaftar gitu yo dunsanak, dan bisa awak mancaliak bekonyo yang ado kemampuan berbakat dalam hal menyanyi, bekonyo akan disalurkan melalui lomba-lomba seperti iko, iko dunsanak. Dan hadiahnyo pun ndak main-main ko dunsanak, piala bergilir Wali Kota Padang. Dan juo beko akan mendapatkan trofi dan uang tunai. Gitu yo dunsanak. Nah, mari bersamo-samo yang nio minat dalam hal bernyanyi, mari mendaftar segera. Oke, dunsanak Padang TV Kucindan Minang. Nah, awak masuak ka sesi request-request lagu. Yo, ko dunsanak seperti biasonyo, bisa dicaliak dulu. Ah, ikolah ado list-list lagu yang bisa dunsanak request. Bekonyo ado 12 lagu. Yang partamo ado Dunia Maya Palapeh Rindu dari David Istanbul dan Ovi. Selanjutnyo Sagalo Naiak dari Udin Liok. Yang katigo Dalam Harok Batinggakan dari Rayola Joranda Putra. Nan kaampek Baputa Haluan dari Dinda Desnita, nan kalimo Dek Bansaik Dunsanak Hino dari Irfan, nan kaanam Katupek Gulai Paku dari Uniang Zafni, nan kalapan ado Minyak Maha Karambia Murah dari Silva Hayati, nan kasambilan Marantau Cino dari Vivi Sonata, nan ka-10 ado Padiah Dek Sambilu dari Ramon Abs Band, dan ka-11 ado Awak Coki Urang Sampai dari Prau Syahputra, dan terakhir ado Nasib di Rantau Urang dari Jum Sikumbang. Nah, dari kaduo baleh lagu iko, seperti biasonyo, dunsanak di rumah maupun yang di ma se barado bisa langsung ma-request melalui nomor telepon atau melalui chat WA. Kalau nomor telepon iko bisa dihubungi langsung di nomor 0811 660007, dan di nomor chat WA di nomor 0822809757555, yo dunsanak. Nah, alah ado yang manelpon ajo. Ah, oke. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Waalaikumsalam, Ajo. Kucindan Minang, passwordnyo dulu. Minta lagu, Cek Jo. Ah, Padih, mantap. Baa kaba Ibu? Ibu jo ni ko? Onin Wanti, Jo. Di? Aurduri. Oh, di Aurduri. Baa kaba Uni kini ko? Ah, sehat-sehat se nyo, Jo. Alhamdulillah. Lah makan siang Uni ko? Alah, Jo, makan je pabanyak kini, Jo, ari angek-angek ni, Jo. Ah, jadi, alhamdulillah. Nah, ko Uni ko, alai ado bakat nyanyi Uni ko? Nyanyi di rumah lai, Jo. Oh, kalau nyanyi di galanggang, yo agak kurang lah mah, Jo. Oh, ndeh wah. Atau nio berminat ikuik lomba dak Uni ko? Atau anak Uni atau apo gitu lah. Ah, beko dipromosian lah di dakek rumah ko, Jo. Ah, jadi. Nah, itu yang penting tu, promosi tu. Ka grup keluarga beko. Nah, mano nio ma-request lagu ni ko, bisa dicaliak dulu. Nomor 10 lah, Jo. Nomor 10, Padiah Dek Sambilu dari Ramon Asben, yo, Uni. Ah, iyo, Jo. Oh, jadi. Salam-salamnyo, Uni. Salam-salam untuak Siti Pa, Siti Sa di Gaduik. Ah, jadi. Untuak keluarga Onen di Aurduri. Jadi. Ah, untuak kru-kru Padang TV, bungkuih Kameh lah sadolahnyo, Ah, Jo. Jadi dibungkuih se ko, Uni. Terutama untuak Ajo, yo. Ah, jadi, Uni. Sehat selalu. Amin, Uni juo, sehat selalu. Ya, makasih banyak, Jo. Samo-samo, Uni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Nah, penelpon pertamo awak ko dunsanak dari Uniwati di Aurduri, ma-request lagu nomor 10. Nah, batua kecek Uniwati tadi ko dunsanak, bagi dunsanak yang nio apo, mungkin ado keluarganyo yang ado pandai berbakat di nyanyi, tolong promosian di grup keluarga ataupun di grup-grup lainnyo ko dunsanak. Nah, gitu yo dunsanak. Nah, ado penelpon kaduo menemani Ajo di siko. Assalamualaikum, Kucindan Minang. Puta lagu, Cek Jo. Jadi, jo Uni atau Ibu ko? Dari Ibu. Dari Ibu? Ibu Pit di Koto Baru. Ibu Pit. Ibu Pit di Koto Baru. Ah, Ibu Pit di Koto Baru. Baa kaba Ibu kini ko, Bu? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Lah makan siang Ibu ko? Lah makan siang samba dagiang mah. Oh, ndeh mah. Masih ado jo dagiang tu lai. Ado jo. Mantap, Bu. Ah, Ibu ado minat ka lomba nyanyi nah, Bu? Kalau lomba untuk manyanyi, lain tu di kamar mandi se nyo, Jo. Onde, ko panyanyi kamar mandi ko. Samo jo Ajo ko mah. Nah, bilo lo Ibu tampil ko, Bu? Kalau tampil dari kamar mandi tu. Oh. Ai, iko banyak penonton ya, Bu. Ah. Kalau iko kan lai banyak lo penontonnyo mah, ado cicak di dinding. Iyo, iyo, iyo. Iyo juo tu, Bu. Atau anak ibu yang nio maikuik nah, lombanyo gitu. Ah, iko dipromosikan sajo. Ah, jadi, Bu. Nah, Ibu nio ma-request lagu ko. Bisa Ibu caliak dulu. Ado duo baleh lagu ko, Bu, yang bisa Ibu request lagunyo. Yang ma Ibu pilih? Nomor 11 tu lah, Jo. Yang ma, Bu? Nomor 11. Nomor 11, awak coki Urang Sampai dari Perahu Syahputra, ya, Bu. Nah, jadi salam-salamnyo, Ibu. Salam-salamnyo untuk Ajo. Ah, jadi, Bu. Untuk anak sadang bakarajo. Jadi. Untuk Padang TV. Ah, jadi, Bu. Ah, di karuang se lah sado, Jo. Wah, di karuangan se ko yo, Bu. Yo, ari angek-angek ko dikaruangan se lah jo. Ah, jadi, Bu. Ado lai ko, Bu? Alah tu mah, Jo. Ah, jadi, Bu. Assalamualaikum, Jo. Waalaikumsalam warahmatullah. Oke, penelpon kaduo, yo, dunsanak, dari Ibu Pit di Koto Baru, merequest lagu nomor 11. Nah, dunsanak. Nah, Ajo nio caliak dulu WA, mungkin alah ado sanak-sanak Ajo yang nio merequest lagu lewat WA. Jadi, ko biasonyo di WA ko banyak ko, yo, dunsanak. Nah, kan? Banyak kan? Oke. Assalamualaikum Jo, ko pendatang baru Jo dari Malalak. Weh, dari Malalak ko dunsanak. Mintak lagu ciek Jo, Madu Taraso Tubo dari Randa feat Rana Lida. Makasih yo Jo, samo-samo beko akan diputakan. Assalamualaikum, selamat siang Kucindan Minang, Padang TV. Ambo Ari minta lagu Ratu Sikumbang, Bia Pusaro di Rantau. Spesial buat pecinta Kucindan Minang dan kru Padang TV, puta lagu ciek Uda. Oke, akan diputakan beko. Nah, oke, dunsanak, iko. Oke, iko ado tambahan saketek ko, dunsanak, iko mengenai lomba tadi, bagi dunsanak yang nio mandaftar, bekonyo bisa menghubungi nomor yang tadi, dan pendaftarannyo beko sanak mambayia insert sebanyak 100 ribu, dan itu samo yo dunsanak untuk tiap cabang lomba itu samo insertnyo sebanyak 100 ribu, dan bisa ditransfer di nomor yang tersedia bekonyo, dan akan dikirimkan beko melalui nomor yang dunsanak hubungi bekonyo yo dunsanak. Nah, sebelum itu, mungkin awak putakanlah lagu saketek dulu yo dunsanak, untuk dunsanak Kucindan Minang ko supayo lebih semangat yo dunsanak menemani Ajo di sikonyo, dan bekonyo ado bintang tamu spesial ko dunsanak. Oke, ndak. Oke, bekonyo dunsanak tunggu se lah beko baa keseruan Kucindan Minang setelah iko yo ko dunsanak. Jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Dan menemukan MS telah keluar. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan MS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan MS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan MS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Dan menemukan MS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber Rancak Bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber Rancak Bana. Oke, kembali lagi di Kucindan Minang, putar lagu Cek Uda. Nah, ba dunsanak alah diputakan lagu sesuai request dunsanak tadi. Semoga lebih semangat, nah, menemani Ajo di siko ko dunsanak. Nah, di siko Ajo alah ditemani oleh dua rekan-rekan Ajo ko. Nah, di siko ado Diva dan jo Naila. Assalamualaikum, Diva, Naila. Waalaikumsalam. Apa kaba kini ko? Kaba baik. Baik. Alhamdulillah. Nah, iko ba dunsanak ancak-ancak kan. Nah, Ajo juo yang paling ganteng di siko ko dunsanak. Nah, gitu yo dunsanak. Nah, sebelum itu, sebelum awak ngobrol-ngobrol ko dunsanak, Ajo nio maingatkan kembali bagi dunsanak Ajo yang baru manonton yo, iko Padang TV, Padang Kucindan Minang akan mangadoan lomba nyanyi yo dunsanak, dan itu cabangnyo ado duo cabang, lagu lawas dan juo lagu Minang yo dunsanak. Nah, untuk pendaftarannyo dunsanak bisa mulai dari tanggal 17 Juli hingga 7 Agustus yo dunsanak. Nah, dalam rangka memperingati hari ulang tahun Kota Padang yang ke-353 tahun yo dunsanak. Nah, awak ikuik manyumarakkan hari ulang tahun dari Kota Padang gitu yo dunsanak. Nah, awak mangadoan lomba nyanyi yang dunsanak bisa ikuti bekonyo dari umur 17 tahun hingga 35 tahun yo dunsanak. Dan bekonyo dunsanak yang memiliki bakat nyanyi, Ajo sarankan langsung mendaftar dunsanak. Baa bantuak itu, yo iko ko bantuak kesempatan emas bagi dunsanak untuk menyalurkan bakat dan mendapatkan piala bergilir Wali Kota Padang beko dunsanak, dan juo profit-profit lainnyo, hadiah-hadiah lainnyo beko dunsanak. Nah, bagi dunsanak Kucindan Minang, dunsanak Ajo yang nio mendaftar, selain bisa menghubungi nomor yang tertera seperti biasonyo, bisa juo dunsanak langsung mendaftar melalui link yang tertera, iko bisa dunsanak caliak ko di layar TV dunsanak masing-masing di http://bit.ly/KucindanLombaNyanyi. Nah, bisa dunsanak langsung ketik se beko di Google, Bisa dunsanak langsuang mangetik dan manuju link itu, dan dunsanak langsuang mandaftar beko yo ko dunsanak, dan beko ado petunjuk-petunjuknyo yang bisa dunsanak isi, dan itu harus diisi yo, wajib diisi yo dunsanak untuk pendaftaran lomba nyanyi iko yo ko dunsanak. Nah, iko bilo juo lai dunsanak-dunsanak Ajo ko maikan manyumarakkan hari ulang tahun Kota Padang yang ke-353 yo ko dunsanak. Iko emang bana-bana kesempatan emas bagi dunsanak di rumah atau dunsanak di ma se untuk menyalurkan bakat nyanyinyo yang terpendam gitu yo dunsanak. Nah, baitu. Nah, awak ngobrol-ngobrol lah dulu jo rekan-rekan Ajo yang kamek-kamek ko. Wah, ko ado Diva, ko, dan juo ko Naila. Baa kabanyo, Diva jo Naila? Sehat, Bang. Sehat, alhamdulillah. Bagitu juo jo Ajo, alhamdulillah sehat juo. Nah, giko, baa, kini ko magang yo di Padang TV, Diva jo Naila? Iyo, Bang. Nah, iko lah bara lamo ko mulai magangnyo, dari tanggal bara ko? Kiro-kiro lah sabulan, Bang. Lah sabulan jalan, yo? Iyo. Diva yo lo. Iyo, berarti samo yo? Iyo, samo. Dari SMK ma Diva jo Naila ko? Naila. SMK 1 Tanjung Raya. Samo? Samo. Oke, samo berarti yo. Selokal berarti yo. Oke. Oh, selokal juo yo? Iyo. Oh, berarti basuo baliak di Padang TV untuk mengikuti magang, dan magangnyo bara lamo tu, Diva? 5 bulan. 5 bulan. Nah. Oke. Dan baa pengalaman-pengalaman Diva dan juo Naila? Ajo nio ka Diva, nio nanyo lu. Baa pengalaman Naila salamo di Padang TV ko? Salamo magang ko? Seru. Seru? Oke. Seru baa jo Naila? Lasuah, urangnyo lasuah-lasuah, asik-asik. Asik. Wah, yo, Padang TV tu emang mantap gitu ya, dunsanak, untuk dijadikan tempat magang gitu. Bagi dunsanak-dunsanak Ajo yang nio magang di siko, diterima, akan diterima dengan baik nantinya. Nah, baa selama magang ko, apakah ado kendala-kendala atau cerita-cerita unik gitu yang Ajo nio tanya? Atau dari Diva lah dulu. Salamo sabulan ko, mungkin ado kisah-kisah lucu yang ndak bisa Diva lupakan gitu dari Kucindan Minang, atau dari kawan-kawan jo magang, kawan-kawan magang lainnyo gitu. Ado ndak, Diva? Ado. Ado apo tu? Sampean se. Ajo kepo lo ko ni carito-caritonyo ko. Contohnyo kok apo satu tu? Satu se. Yo, kawan lawak-lawak gitu. Kawan lawak-lawak yo. Emang kawan-kawan ko. Apalagi si Dea tu. Oh, ado namonyo Dea yo. Oh, itu baa Dea tu? Oh, barbar bana tu. Mamakak bana. Emang mamakak se yo. Mik. Mamakak se. Memang banyak ngecek yo. Banyak ngecek, Bang. Banyak bana otak yo. Oh, iko baa kecek anak-anak mudo kini, mak-mak able. Mak-mak able ambe yo. Baa kalau Naila ko, pengalaman, ado ndak cerita-cerita unik salamo magang di siko ko? Samo sih. Samo sih yo, emang kawan-kawan itu emang penuh banyak apolah, macam-macam sifatnyo yo. Banyak. Iyo, banyak. Yo. Ceria gitu, ado yang kayak itulah, bahagia apo gitu. Oke, dan juo berarti dari jurusan ma ko, Naila? Multimedia. Multimedia, Diva yo juo? Iyo, Bang. Baa kok nio masuk multimedia, Naila? Karena dek nilai tinggi lah batang tu di situ. Nilai tinggi? Yo, pas masuk, pas PPDB SMK tu, Bang. Oh, gitu. Berarti PPDB tu kan ado beberapa pilihan. Jadi, tinggi di multimedia, ceknyo. Kalau misalnya yang paling tinggi, ambiak yang itu, gitu, ceknyo. Gitu. Dan sesuai ndak samo apo, Naila, passion gitu, Naila? Passion. Alhamdulillah sesuai. Alhamdulillah sesuai yo. Sesuai. Emang hobi Naila juo di sinan yo? Lai. Lai. Kalau Diva baa? Samo. Samo yo? Iyo, samo. Baa kok maambiak jurusan multimedia gitu? Samo berarti yo. Dan hobinyo ado ndak di multimedia ko? Menikmati? Menikmati. Menikmati tentunyo yo ko dunsanak. Nah, iko batua juo ko dunsanak bagi dunsanak-dunsanak Ajo yang sebelum memilih jurusan ko yo, dunsanak-dunsanak Ajo di rumah ko yang nio maambiak jurusan bekonyo, pastikan itu sesuai samo minat dan juo bakat dunsanak di rumah, dan dunsanak Ajo tu jan Jan takaja-kaja gitu untuk memilih jurusan baa baitu, karano itu akan menentukan baa maso depan dunsanak sadolahnyo, dan itu akan menentukanlah sado-sadolahnyo karir dunsanak, masa depan dunsanak gitu ya, Diva? Eh, Diva, Dunila. Iya, Bang. Nah, batua tu. Dan juo bagi dunsanak yang nio kuliah, tentunyo bantuak itu juo tu, jurusan juo tu aponyo, kendalanya. Kemauan. Ah, gitu ya, dunsanak. Nah, ada dari Diva, ada ndak? Kini alah kelas bara kini berarti ko? Kelas 3. Lah naiak kelas 3. Kelas 3. Naik kelas 3 berarti yo. Berarti untuk syarat naik kelas 3 tu harus magang dulu gitu. Iyo. Oh gitu ya. Oh. Oke, dari fokusnyo Naila, ado ndak dari multimedia ko yang menjadi fokus Naila di jurusan multimedia tu? Macik kamera atau editing atau baa gitu? Macik kamera sih. Macik kamera ya, samo jo Diva ya. Iyo, macik kamera. Berarti alah paham bana jo kamera-kamera ya? Paham ndak lah doh, Bang. Paham ndak lah doh. Tapi basicnyo alah ado tentunyo ya. Basicnyo ado. Gitu ya. Nah, gitu. Oke, sabanta yo uni-uni. Ajo nio kembali ko, bagi dunsanak yang tetap nio apo namonyo, ma-request lagu bisa tetap menghubungi Ajo di siko di nomor 0811 6613 07 atau melalui chat WA di nomor 0822 80975755. Oke, Ajo nio baco WA dulu dunsanak, dan iko WA-nyo alah manumpuak. WA ko emang mantap bana antusiasnyo ko dunsanak. Nah, oke. Ajo bacokan dahulu. Assalamualaikum, selamat siang. Waalaikumsalam. Kucindan Minang Padang TV, ambo Ari minta lagu ciek Ratu Sikumbang Bia Pusaro di Rantau, spesial buat pecinta Kucindan Minang dan kru Padang TV, puta lagu ciek Uda. Oke, Uda Ari ko. Uda Ari ko, Ajo caliak ko emang, apo yo, perequest setia di Padang TV. Sekali-sekali Ajo nio mandanga suaro Uda Ari ko lah di telepon ko. Kalau bisa Uda Ari sekali-sekali manelpon Ajo, bisa maota-ota jo Ajo kan. Lanjut, puta lagu ciek jo dari Zalmon, Langit Tak Batapi dari Afrizal Kampuang Dalam. Oke, Uda Afrizal beko akan diputakan dan terlebih dahulu akan dicarikan dahulu. Kalau ndak ado, Tangih di Rantau se jadi juo. Ah, jadi beko akan diputakan. Assalamualaikum Da, waalaikumsalam. Awak dari Padang. Assalamualaikum. Puta lagu ciek Da. Mintak lagu ciek jo Penangguangan dari Abak. Oke, akan diputakan beko yo dunsanak. Nah, Ajo nio beko nio beralih ke dunsanak Ajo ko yang nio menelpon. Apakah ado? Bisa dunsanak menghubungi langsung di nomor yang tertera di sampiang iko dunsanak. Nah, di siko ko, di nomor 0811 6613 07. Apakah alah ado yang, oke. Oke, ko dunsanak yo. Oh iyo, ado live Facebook yo dunsanak. Nah, Ajo nio manyapo lah dulu kalau ado live Facebook. Ma tahu ado sanak Ajo yang di Malaysia gitu kan. Patang ado juo dari Korea kalau ndak salah tu. Emang jauh-jauh apo yo? Penonton Kucindan Minang ko emang rantau-rantau peminang tu emang banyak yo dunsanak, bisa kama se, kalua kota jadi, kalua provinsi jadi, kalua nagari jadi juo. Oh gitu yo dunsanak. Jadi sebelum Facebook mungkin Ajo nio apo lu, malanjuikan yang tadi yang di WA. Soalnyo lah manumpuak bana. Assalamualaikum Kucindan Minang. Waalaikumsalam. Puta lagu ciek Uda, ambo Fadil dari Padang Sarai. Puta lagu nomor 4 ciek Uda. Jadi, beko akan diputakan. Kirim salam untuk Uda jo bintang tamu hari ko. Terima kasih Uda. Samo-samo. Assalamualaikum. Ajo lagu Sagalo Naiak dari Enti Warni. Jadi, nah, yo, bagi dunsanak yang merequest lagu ko di lua list, bisa juo, dan di dalam list bisa juo, tapi didahulukan yang di dalam list gitu. Dan beko yang lagu-lagu di lua list tu beko diusahokan dicarian terlebih dahulu, bitu yo dunsanak. Oke. Lanjut awak mangobrol-ngobrol jo Diva jan jo Naila ko dunsanak. Nah, harapan Ajo nio batanyo ko ka Diva lah dulu. Harapan Diva ko untuk Padang TV apo? Semoga makin sukses. Amin. Makin jaya. Amin. Ah, semakin jaya. Kalau Naila? Samo, semoga makin sukses, karyawannyo sehat selalu sadonyo, biso. Amin. Makin maju. Makin maju. Oke. Oke, dunsanak. Dan baa manuruik Diva dan jo Naila ko, kalau yang bagi dunsanak-dunsanak Padang TV ko yang nio baa masuak jurusan multimedia, ado ndak tips-tipsnyo gitu sebelum masuk jurusan itu? Yang harus penting bana gitu, sebelum masuk multimedia harus iko gitu. Ado ndak? Ndak ado. Ndak ado yo? Ndak ado. Atau harus ado skill iko lah gitu? Ndak, ndak. Atau harus bakamera lu, ndak? Ndak, ndak juo yo? Tapi ado sih, kayak rato-rato di sekolah tu mewajibkan ado laptop, kamera. Tapi kalau di SMK lai ndak, soalnyo lai kebutuhannyo tu sadonyo di-apoan sekolah. Oh gitu, alah ditangguang oleh sekolah. Iyo, gitu. Laptop, kamera, tapi yo baganti-ganti itu dek, nyo kan terbatas. Jadi sadonyo makai labor, makai laptop, jadi ganti-gantian gitu. Berarti alah marasoan dulu lah nyo kan, baa maciak, apo yang harus digunakan kayak kamera, laptop, gitu-gitu. Berarti alah ado disadiakan sama sekolah gitu ya. Alah. Oke, dunsanak. Nah, Ajo nio caliak dulu WA. Nah, dari, oke, ko ado live Facebook yo, dunsanak. Nah, Ajo nio manyapo dulu dari Ersol Kano Raslo Caniago. Wah, panjang namonyo. Request lagu Nasib Rang Kaki Limo. Ah, jadi Huda. Dari kami di parantauan Bengkulu Selatan. Halo, sanak-sanak Ajo di Bengkulu Selatan. Sesuai jo galeh dan parasaian. Terima kasih. Jadi. Oke, lanjut. Request lagu dari Rang Rantau Admin, judulnyo Ratok Kaki Limo. Penyanyinyo Sumbarang Sajo, sasuai jo nasib kami di parantauan ko, dunsanak. Tarimo kasih. Jadi, salam kembali jo sanak-sanak Ajo di rantau. Semoga sukses dan sehat selalu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Oke, lanjut dari Uni Erniwati Hasan. Minta lagu ciek jo Arek-arek Lungga. Malaysia hadir sanak. Wah, ko dunsanak-sanak Ajo ko di Malaysia. Salam dari Padang iko, ko dunsanak, untuk sanak-sanak Ajo di Malaysia. Semoga sehat selalu tentunyo dan sukses dalam beraktivitas. Amin. Oke, dunsanak. Lanjut. Terima kasih ko untuk sanak-sanak Ajo yang alah live di Facebook, yang alah bergabung di live Facebook yo, dunsanak, dan tentunyo pantengin terus tu Kucindan Minang di Facebook dan juo di live Facebook yo, dunsanak, dan itu tu kadang live, kadang ndak. Nah, jadi dunsanak pantengin sajo terus Facebook, live Facebook tu bisa dunsanak request dan juo salam-salam juo di sinan. Selain di nomor telepon dan juo chat WA gitu yo, dunsanak. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucindan Minang. Putar lagu ciek, nak. Jadi, Bu, jo Ibu sia ko di ma? Nenek Arisa di Pampang. Oh, Nenek Arisa di Pampang. Nah, baa kaba Nenek kini ko, Nek? Iko sadang duduak, ah. Oh, ndeh. Baa lah makan siang Nenek tu? Lah abih samo randang jo. Oh, lah abih samo randang. Nah, Nek, ikuik lomba nyanyi, Nek. Ah, le namo Nenek tu. Ah, apo? Wah, bantuak Ajo danga ko suaro Nenek ancak ko. Ndak ado pandai Nenek lagu doh. Nenek baputa-puta lagu aja. Wah, puta-puta lagu, danga-danga lagu sajo, Nek. Nah, kok ado anak Nenek atau cucu Nenek yang berbakat, mungkin bisa tu ikuik lomba ko, Nek, dan kesempatan ko, Nek. Bilo jo lai. Nenek tanyo-tanyo di. Ah, jadi, Nek. Ah, tanyoan tu, Nek, anak atau cucu Nenek tu ikuik, harus ikuik tu. Soalnyo, ah, iyo, ko. Di ma ikuiknyo? Ikuiknyo ko bisa Nenek ikuti ko, bisa Nenek hubungi se nomor yang biaso ko, yang, atau iko ah, di link ko, Nek, ah, di Google beko tu, Nek. Nenek bisa se buka pakai HP. Ah, tu beko ado linknyo beko, Nenek bisa daftar di sinan tu. Alah ado di TV Nenek, bisa Nenek caliak tu. Oh, gitu. Ah, gitu, Nek. Ah, jadi, Nek. Pasan lagu ciek jo. Ah, nio pasan lagu Nenek ko, ah, bisa. Ah, lagu anu tu jo, ah. Apo tu, Nek? Oh, Androy. Androy? Androy. Sakik Manahan Sadu. Yang ma tu? Sakik Manahan Sadu. Sakik Manahan Sadu, seperti biasonyo bantuaknyo ko, Nek. Nan biaso, ndak barubah-rubah doh. Oh, ndak barubah-ubah. Iyo, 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 iyo. Iyo, kok barubah, kok samo lo Satria Baja Hitam lo. Oh, iyo, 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 iyo. Tahu lo Nenek Satria Baja Hitam, eh. Ah, salam-salamnyo lah, Nek. Salam-salamnyo untuak Ajo, untuak Adi, jadi, Nek. Jadi, Nek. Untuak Ontin, jadi, untuak beko kan sampaikan. Jadi, Nek. Ah, tu ah. Jadi. Banyak-banyak makan samba randang yo. Ah, jadi tu, Nek, samba randang tu alun jo salasai lai, alun abih lai. Kan amuah abih tu, lagi banyak di kulkas. Ah, itulah. Ado di kulkas lai. Tu salah, lupo kapalo barek dah. Iyo tu, Nek. Jadi, Nek. Ah, iyo, makasih timun ka barek palo. Ah, jadi, Nek, iyo. Putar lagu tu yo. Jadi, Nek, Android tadi yo. Assalamualaikum. Dibungkuih, dibungkuih. Ah, jadi, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Nah, iko ado panelpon setia awak ko dunsanak dari Nenek Harisa di Pampang. Ah, dan merequest lagunyo seperti biasonyo ko dunsanak, request lagunyo Android. Ah, Manahan Sadu. Ah, oke. Oke, dunsanak, marilah awak putakanlah lagu sesuai request dunsanak tadi, supayo dunsanak lebih semangat menemani Ajo di siko. Tetap di Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Jadi, Bang Rama ko dunsanak, kalau Ajo dangakan Bang Rama ko seorang konten kreator, bisa dikatakan ya, Bang? Bisa dikatakan seperti itu. Dan juo fokusnyo di videografer gitu ya, dunsanak. Dan iko dunsanak mungkin yang kepo IG Instagramnyo Bang Rama ko, apo namo Instagram, Bang? Agak saketek payah, tapi Kreminok namo IG-nya. Kreminok. Iya, Kreminok. Oke, Kreminok ya, dunsanak. Nah, dunsanak yang nio mengunjungi Instagram Bang Rama, mungkin saya langsung buka Instagram dunsanak dan searching Kreminok. Nah, gitu dunsanak. Oke. Oke, Bang Rama. Tadi Bang Rama fokusnyo ke videografer gitu ya, Betul, Bang Rama. Dan betul, videografer. Videografer itu fokusnyo tentang apo gitu? Videografer kalau awak sendiri itu lebih fokusnya kepada konten-konten seperti event, Event? Wedding juga ada. Ibaratnya itu freelance ya, kerja freelance sebagai wedding juga, event juga ada. Terus juga ada bikin-bikin konten tentang tips-tips videografi, tentang cara bikin film dan segala macamnya di sana. Jadi orang-orang yang ingin mengetahui tentang videografi lebih dalam atau film lebih dalam juga bisa melihat konten-konten saya yang ada di Instagram. Oh, gitu, berarti kurang lebih. Di dalam Instagram Bang Rama ko ado juo tips-tips yang bisa dunsanak di rumah itu bisa saksikan gitu. Ado ya, buek video baa gitu, buek film baa rancaknyo di sinan ado. Oh, gitu. Nah, oh, untuk di dunia videografer ko, Bang, Abang alah bara lamo di dalam dunia videografer ko? Kalau untuk bara lamo di dalam dunia videografer, awak mulai tu di tahun 2018 akhir. 2018. 2018 akhir. 2018 akhir. Dan itu baru mulai itu apakah alah langsung fokus ka videografer se atau mancubo-cubo dulu tentang apo gitu? Awalnyo awak iseng-iseng ikuik lomba. Oh, ikut lomba. Karena emang kalau untuk suko di dunia visual, suko di dunia video foto, itu awak lah dari SMP. Oh, dari SMP. Dari SMP. Jadi di tahun 2018 akhir tu iseng-iseng pernah ikut lomba, salah satu lomba wali kota waktu itu. Alhamdulillah bisa juara. Juara. Jadi dari sinan mulailah ikut-ikut lomba ke sinan kemari. Jadi lebih memperdalam ilmu videografi juo. Terus sampai lanjut ke kuliah juo, ikut lomba sana kemari gitu kan. Alhamdulillah, Mas, sampai sekarang masih ditekuni videografi dan juga alhamdulillah juga sekarang apa, freelance, terjun ke freelance juga. Wedding, event dan segala macam. Lomba juga masih sampai sekarang, bikin film sama komunitas juga, teman-teman juga. Oh, ada komunitas ya, Bang? Ada, ada komunitas di kampus juga ada untuk bikin film, bikin video iseng-iseng juga gitu, ada. Berarti untuk jurusan abang di kampus tu alah mendukung sesuai apo bang ko, tentang videografer ko atau ndak ado hubungan? Alhamdulillah, untuk jurusan sendiri itu berhubungan langsung dengan Ah, jurusan abang apa tu? Jurusan awak teknologi pendidikan, Bang. Teknologi pendidikan. Teknologi pendidikan di UNP. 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 Oke. Berarti emang ado lah sedikit, bukan sedikit kurangnya, berarti emang ado lah, ya, ado hubungannya samo pekerjaan yang dijalani. Ya, oke. Alhamdulillah. Dan kini ko berarti alah jalan dari 2014, berarti alah 4 tahun ya, Bang, ya? Alhamdulillah, lah 4 tahun sampai kini, Bang. Berarti terjun ke bidang videografer ko emang agak alah bisa dikatakan lah berpengalaman lah gitu ya, Bang, ya. Alhamdulillah, tapi masih baraja. Masih baraja, masih baraja. Urang masih baraja gitu, Bang. Betul, betul. Nah, dan Bang Rama ko dunsanak, iko dan selain tips-tips itu ado juo maagiah baa dunsanak ancaknyo maambiak video-video yang dunsanak, bia ancak lah hasil video yang dunsanak ambiak tu gitu. Dan ado di Instagramnyo Bang Rama ko, bisa dunsanak ka sinan ka Instagram Bang Rama ko, di Kreminok namo Instagramnyo. Beko mungkin bisa ditulis sajo di layar dunsanak bia dunsanak lebih mudah mancarinyo. Dan juo ko Bang Rama, mengenai videografer ko, apo kesulitan yang Bang Rama rasokan? Kesulitan, ya? Kalau untuk kesulitan sendiri sebagai videografer itu ketika di lapangan, ya, di lapangan kerja. Ketika di lapangan kerja. Karena contohnya aja, misalnya kalau kita ngambil event atau wedding gitu ya. Jadi satu momen itu kita nggak boleh ada yang tinggal. Ya. Karena momen event atau wedding itu semuanya perlu kan, nggak bisa diulang kembali. Ya, sama aja kayak momen apapun yang kita rekam itu nggak bisa diulang kembali. Ya, betul, betul. Nah, sama aja seperti itu. Jadi kita memang harus siap, kita memang harus prepare apa yang harus kita lakukan dari awal sampai akhir. Dan juga itu nanti kesulitannya adalah ketika editing. Oh, ketika editing, ya? Ketika editing juga, kita harus mikirin konsepnya mau bikin kayak gimana, alur ceritanya seperti apa, apa yang harus kita tambahkan agar bisa nanti penonton nonton video kita atau nonton film yang kita bikin tuh nyampe pesannya. Iya, iya, betul, betul. Nah, gitu sih kesulitannya, kita harus mikir-mikir lebih dalam lagi apa yang mau kita bikin konsepnya gitu. Berarti menghubungkan antara video dan juo editing tu emang banyak lah hambatan, bukan hambatan, tibonyo apo yo, Bang, yo? Rintangan apa sih? Iya, rintangan. Pokoknyo adolah semacam effort lebih lah untuk menghubungkan antara kedua tu gitu, betul, Bang, betul, ya. Dan momen yang paling penting, contohnyo di wedding gitu, Bang, yang paling penting harus ditangkap dan tidak boleh tinggal, apo tu, Bang? Kalau untuk di wedding sendiri itu pasti ada itu ya, susunan acaranya ya. Kan dari awal sampai akhir itu kan ibaratnya kayak upacara ya. Jadi, Iya, iya. Dari awal sampai akhir itu kan jalan. Terstruktur gitu ya. Ya, terstruktur ya. Iya, iya, iya. Dan itu nggak bisa diulang dua kali gitu kan, harus sekali jalan. Nah, itu yang harus kita, gimana caranya kita mempersiapkan bagaimana pengambilan gambarnya agar tidak jelek gitu kan, tidak diulang lagi, tidak diulang-ulang lah gitu. Jadi ya itu sih mungkin kurang lebih. Kurang lebih gitu ya, Pak, ya? Kesulitannya. Kesulitannya. Dan untuk selain wedding, apo lai, Bang? Selain wedding, video yang lain atau? Oh, video yang dibikin. Kalau untuk basic sendiri, Rama lebih sering bikin film juga. Film pendek atau? Film pendek. Oke. Lebih sering bikin film pendek juga, gabung-gabung dengan komunitas, terus bikin sama teman-teman juga, bikin video-video iseng gitu. Itu aja sih. Berarti udah tampil di YouTube atau Ada beberapa film pendek yang udah ada di YouTube juga. Oh, gitu. Kemarin terakhir alhamdulillah sempat diikutkan dalam lomba nasional, itu alhamdulillah bisa dapat juara. Alhamdulillah. Bisa mungkin YouTube-nyo apo, Bang? Kalau mungkin dunsanak-dunsanak Kunjungan Minang ko ado yang nio kepo samo film yang Bang Rama buat gitu kan. Iya. Mungkin YouTube-nyo bisa apo tu? YouTube-nya kalau nggak salah itu, kalau YouTube komunitas ya, YouTube komunitas. Sebenarnya kalau untuk film itu ditayangkan di YouTube komunitas. Jadi itu ada di Dok Cinema TP. Dok Cinema TP. Iya, DOC Cinema TP. Oke, DOC Cinema TP ya, dunsanak. Nah, itu YouTube-nyo bagi dunsanak Kucindan Minang yang kepo samo film-film yang digarap oleh Bang Rama dan juo kawan-kawan ya, Bang. Betul sekali, Bang. Dan itu film tentang apo tu, Bang? Yang terakhir yang awak buek itu film tentang bagaimana seorang anak yang emang di kampus itu tidak punya apa ya, tidak punya semangat untuk kuliah. Tapi akhirnya dipukul oleh satu momen. Jadi ada satu momen yang bikin dia tuh berubah untuk menjadi lebih baik lah intinya. Oke. Jadi ada ibarat filmnya itu lumayan, alurnya itu lumayan berat karena Rama bikinnya itu konsepnya adalah paradoks. Paradoks itu ibaratnya waktu yang diulang-ulang. Oh, oke, oke, oke. Diulang-ulang, tapi dia sadar kalau apa yang dilakukannya itu sepertinya pernah dilakukan sebelumnya gitu. Seperti pernah ada terjadi, deja vu lah gitu, seperti itu. Nah, intinya konfliknya di sana adalah dia berubah, dia merubah dirinya menjadi lebih baik karena ada momen yang bikin dia kayak semacam terpuruk banget. Berarti dari momen itu nyo bisa bangkit kembali gitu. Oke, dan tentunyo dalam film itu harus ado nilai-nilai yang bisa diambil gitu ya, Bang, dan itu penting gitu ya, Bang, ya. Betul, betul. Dan memang film-film itu dunsanak, kalau dunsanak caliak, mungkin yang ndak ado nilai tu mungkin agak baa gitu. Kalau film-film yang kini Ajo caliak ko dunsanak di lua-lua sinan tu banyak film yang hanya mengandung percintaan, kayak gitu. Jadi, jadinyo filmnyo agak, ya gitulah. Tapi ado juo yang menyukai gitu, itu, Bang, ya, ado juo, ya. Dan itu selera itu ndak bisa awak tentuan, dan itu banyak macamnyo gitu ya dunsanak. Nah, Bang Rama, untuk ke depannyo ko, Bang Rama ado ndak rencana ko untuk lebih ke tahap profesional gitu, Bang, videografer profesional? Untuk ke tahap profesional itu ibaratnya mimpi banget ya, untuk bisa sampai ke sana. Karena emang dari awal, dari SMA, emang udah ada mimpi pengen untuk bisa terjun langsung bikin di ranah profesional, ranah film profesional. Untuk bisa gabung dengan produser-produser yang udah terkenal di luar sana, dan juga bisa ngeproduksi sebuah film lah nanti ke depannya. Film, memang film gitu untuk ditayangkan di bioskop. Harapannya seperti itu sih. Oke, amin. Semoga harapan-harapan abang tu semoga bisa tercapai gitu ya, Bang. Dan semoga dunsanak di rumah doakan Bang Rama ko sampai ke tahap di manyo sampai ado di titik yang paling tinggi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, tadi ado Instagramnyo, iyo ko, Bang? Ah, iyo, iyo. Ah, iko bisa dunsanak langsung follow dan juo mungkin yang nio follow back bisa juo bekonyo, bagi dunsanak yang nio mancaliak-caliak Instagram Bang Rama bisa langsung menuju ke Instagram iko yo ko dunsanak. Oke. Oke, Bang Rama, Ajo caliak ko Bang Rama pandai berbahasa ko emang public speaking tibo yo ko, Bang. Dan Public speaking. Abang hebat, ada basicnya gitu. Apakah sebelumnyo ado abang ado skill di sinan atau ikuik apo gitu, organisasi atau apo? Kalau untuk ikuik organisasi ndak ado sih, Bang, ya. Kalau untuk public speaking tadi ya, untuk melatih public speaking itu kebanyakan awak belajar secara otodidak. Oh, otodidak. Iya, karena kalau jujur ya, Bang, ya, dulu tuh awak bisa dikecekan pendiam jo. Oh, pendiam. Waktu SMA awak pendiam. Introvert. Introvert. Iya, iya, kayak gitu lah, introvert. Bang. Introvert juo. Jadi memang ado satu momen yang membuat awak, awak ndak bisa kayak ko taruih gitu. Kalau awak ingin bersosialisasi, ndak mungkin awak kayak cuma diam-diam saja. Iya, betul, betul, betul. Mungkin awak kayak, ya, ndak ado ngomong sama sekali, ngecek sama sekali gitu kan. Betul, betul. Jadi di saat itu kayak awak ikuik juo dengan beberapa orang yang kayak di fotografer atau videografer, turun kerja di lapangan ibaratnya. Dan ndak mungkin kayak awak diam-diam sajo. Di sinan awak kayak bisa melatih, awak bisa ngecek jo klien, jo urang lain gitu di lapangan gitu. Jadi di sinan sih awak beraja baa caro ngecek lebih baik gitu. Lebih baik. Walaupun alun sempurna bana rasonyo lah gitu, tapi masih baraja. Tapi dunsanak bisa caliak yo, kalau tutur bahaso Bang Rama ko emang terstruktur lah gitu, rapi gitu, dunsanak. Setuju ndak dunsanak di rumah? Pasti setuju. Ajo se mancaliaknyo emang kayak, emang lah hebat bana lah. Kalau ndak salah, Ajo pernah caliak juo di Instagram abang tu emang dari tips-tips yang abang sampaian di itu emang yo sabana jaleh. Dan itu tu apakah ado skripnyo atau emang langsung abang sampaian gitu? Kalau untuk buat konten sendiri itu pasti ado yang awak, apa ya, inti-inti materi yang Poin-poinnya ya, Bang? Poin-poin materi yang akan disampaikan tu pasti ado untuk membuatnya tu. Jadi memang kalau untuk membuat konten, awak biasonyo cari dulu tema atau judul yang akan dibawakan. Terus awak tulis poin-poinnyo, apo inti-intinyo. Jadi, dan kalau konten ya, itu biasonyo ado kayak satu punchline atau titik klimaks di mana awak bisa menyampaikan itu pesan itu sampai bana ka penonton. Semenarik mungkin ya, semenarik mungkin, biar penonton tertarik gitu intinya. Iya, iya, iya. Itu sih, Bang. Gitu. Oke, itu termasuk kiat-kiat ya, dunsanak, dan itu termasuk salah satu cara-cara dunsanak yang nio membuat konten. Iko bisa mengikuti caro-caro dari Bang Rama tadi, dunsanak, supayo penonton itu terhibur dan juo menarik, tertarik untuk melihat konten-konten yang dunsanak buek tentunyo. Nah, bagi dunsanak juo ko yang mudo-mudo, mulailah, mulai berinovasilah membuat konten-konten, ndak hanyo videografer sajo, Bang. Betul. Banyak yang bisa awak caliak iko, konten-konten yang lainnyo dan lebih bermanfaat gitu kan, tentunyo. Betul. Yang lebih ancak konten tu yang bermanfaat bagi orang banyak gitu. Betul. Ya, bermanfaat bagi orang lain juga. Oke, Bang Rama, untuk followers IG berapa nih, Bang? Followers IG masih belum sampai 1.000 ya, Bang. Karena emang baru juga, Bang. Baru, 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 baru. Dan untuk share-share konten baru. Konten yang Abang buat itu, viewersnya bara, Bang? Kalau terakhir kemarin ada bikin juga itu video ada event. Alhamdulillah sampai di 5.000 views. 5.000? 5.000 views. Wow, duh, 5.000, dunsanak. Dan itu tuh akan bertambah, bertambah, bertambah gitu, Bang, ya? Amin. Amin. Amin, amin. Oke, ada ndak rencana Abang masuk ke, terjun ke dunia YouTube lebih, biar lebih, kontennya tuh durasinya agak lebih panjang atau apa gitu? Kalau untuk terjun ke dunia YouTube pasti ada ya, Bang. Tapi karena melihat sekarang masih memperdalam ilmu juo, gitu kan. Jadi masih mencari apa sih yang ancak dibawa ke YouTube gitu, apa sih yang ancak untuk penonton YouTube dinonton gitu. Dari diri awak surang apa yang bisa awak agiah gitu. Lebih kurang seperti itu sih. Lebih kurang itu ya, Bang, ya. Oke. Nah, iko awak caliak ko dunsanak, ado tadi satu postingan dari, wah, iko Bang Rama ko. Oh, ganteng Bang Rama ko, dunsanak. Iko di ma ko, Bang? Fotonyo ko? Itu waktu awak selesai memfoto wedding. Oh, foto wedding. Berarti habis job ya, Bang, ya? Habis job wedding waktu itu. Habis job, dan itu karena iseng-iseng waktu itu difotoan juga. Oke, kawan. Tahun bara tu, Bang? Iko di tahun 2021 ya, kalau nggak salah. 2021, berarti baru juo ya, Bang, ya? Baru juo, Bang. Dan emang estetik gitu ya. Karena emang fotografer bana yang maambiak, jadi lumayan lah gitu. Jadi emang adalah beda, nampak bedanya gitu, Bang, ya. Iya. Harus lah ya. Alhamdulillah. Dan iko oke, iko di IG Abang ko? Iyo. Oke, dan emang dinampakkan postingan-postingan dari hasil jerih payah Abang turun lapangan ya untuk karajo di videografer. Kebanyakan video sih, Bang. Kebanyakan video ya, Bang, ya? Soalnya videografer. Make sense ya. Iya. Oke, oke, Bang Rama, ko ada ndak pesan-pesan untuk sahabat-sahabat Kucindan Minang ko yang nio masuk ka dunia konten kreator, terkhususnya videografer apo gitu, Bang? Oke. Kalau untuk pesan-pesan dari Rama sendiri, mungkin untuk teman-teman yang masih muda, yang masih pengen untuk mencari jati dirinya, bisa banget untuk coba kenali dulu kita pengennya ke mana, minatnya ke mana. Karena pasti ada dalam diri kita tuh arahnya ke mana. Misalnya, kalau Rama sendiri misalnya lebih suka ke video, foto, ranah visual. Mungkin dari teman-teman yang lain ada yang suka di olahraga, ada yang suka masuk ke dalam seni, musik, nyanyi, atau segala macamnya, itu pasti ada. Dan kenali diri sendiri, dalami hal itu. Jangan takut untuk mencoba, karena kesempatan memang tidak datang dua kali, tapi kesempatan akan terus datang kepada orang yang tidak pernah berhenti mencoba, gitu. Betul, betul, betul. Jadi selalu berusaha, intinya ada peluang, coba gali terus, cari pengalaman di sana. Oke, berarti emang suatu yang harus kita punya bakat di sana itu harus digali dan digali agar mendapatkan benefit nantinya gitu ya, Bang, ya? Betul, betul. Oke, Bang. Jadi terima kasih Bang Rama sudah menemani Ajo di siko. Sebelum awak tutuik ko dunsanak, perjumpaan awak kali ko, Ajo nio main kembali mengenai Kucindan Minang nio mangadoan lomba nyanyi ko, Bang. Wah, lomba nyanyi, Bang. Untuk memperingati hari raya ulang tahun Kota Padang yang ke-353 tahun. Nah, lah gaek juo Kota Padang emang, ya? Iyo lah, 353 tahun ko di sana. 300 tahun ya, Bang, ya. Oke, dan untuk dunsanak yang nio mendaftar dalam lomba tersebut, itu lombanyo bekonyo ado duo cabang, dan ado lagu Minang dan jugo lagu lawas yang bisa dunsanak ikuti beko dalam perlombaan itu, ya, dunsanak. Dan bagi dunsanak yang mendaftar, bisa langsung caliak bekonyo di link yang tertera. Bekonyo yang bisa dunsanak ketik di link bit.ly/kucindanlombanyanyi, yo, dunsanak. Nah, dunsanak bisa langsung mengunjungi link tersebut atau bisa menghubungi melalui nomor yang biaso di nomor 08116611007, yo, dunsanak. Nah, bisa langsung dunsanak mendaftar di sinan dan mengisi petunjuk-petunjuk yang ado di sinan, yo, dunsanak, tentunyo. Dan untuk insertnyo itu 100.000, dari umur 17 tahun sampai 35 tahun, baik perempuan maupun laki-laki, yo, dunsanak. Nah, dunsanak yang memiliki bakat dan minat bernyanyi, mungkin iko ko menjadi kesempatan emas bagi dunsanak-dunsanak Ajo di rumah dan di mana pun barado untuk menyalurkan bakatnya, begitu, yo, dunsanak. Dan bilo jo lai ikuik lomba dan mendapatkan piala bergilir bekonyo, dunsanak. Nah, untuk bekonyo, pendaftaran mulai dari tanggal 17 hingga tanggal 6 Agustus begitu, yo, dunsanak. Dan itu akan diaudisi setiap harinya di Padang TV sebanyak enam orang, dan itu akan ditayangkan beko, yo, dunsanak. Nah, dunsanak akan masuk kamera beko, yo, dunsanak. Nah, dan akan dilombakan bekonyo akan sebanyak, dari yang ikut audisi beko akan dilombakan sebanyak limo orang beko, begitu, yo, dunsanak, untuk mendapatkan runner up dari benefit-benefit yang ado dari, contohnya kayak piala bergilir Wali Kota Padang tadi, dan juo hadiah-hadiah lainnyo seperti uang tunai, tabanas, dan juo trofi dan sertifikat gitu, yo, dunsanak. Nah, tunggu apa lagi? Segera daftarkan diri dunsanak di link yang tertera atau menghubungi nomor telepon yang tadi gitu, yo, dunsanak. Nah, terima kasih, Bang Rama sudah menemani dan hadir bersama Ajo di Kucindan Minang hari iko. Sama-sama, Jo. Ado ndak salam-salam Bang Rama untuk keluarga mungkin atau teman-teman komunitas atau yang lain? Mungkin salam-salam untuk keluarga yang ada di rumah dan juga teman-teman komunitas di TP, Teknologi Pendidikan, UNP, juga komunitas sinematografi Teknologi Pendidikan, pokoknya semuanya mantap. Oke, siap. Semuanya mantap, yo, dunsanak. Oke. Ndak taraso, alah di penghujung acara awak, dunsanak, alah hari lah menunjukkan jam 3 di siko. Bagi dunsanak yang nio bakarajo samo jo Kucindan Minang dalam acara-acara penting seperti acara baralek atau acara-acara penting lainnyo, promo album, bisa langsung menghubungi nomor yang seperti biasonyo di nomor 08116611007, yo, dunsanak. Dan yang nio Ajo tibo ka acara-acara dunsanak itu bisa langsung menghubungi sajo di nomor yang tadi, dunsanak. Nah, Ajo berserta kru yang bertugas pamit undur diri. Tetap saksikan Kucindan Minang tiap hari Senin hingga Jumat jam 1 sampai jam 3 di Padang TV tentunyo. Nah, Ajo pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di Kucindan Minang, puta lagu cek udah.